Music Blast Special Interview. Hey, what's up? This is Elliott Yamin, and right now you're listening to Music Blast with my man Alex right here on FM Yokohama 84.7. Here's one of my favorite songs off the new album called No Better. さあ今回はですね、エリオット・ヤミンさんにインタビューしたいと思います。Welcome back to Japan, Elliott. Great to be back here, man. Thanks for having me. 今回2年間で5回目の、日本ということなんですけども、日本に戻ってきてどんな感じなのかちょっと聞いてみたいと思います。So this is your fifth trip in 2 years. はい。How's it so far this time? It's as amazing as ever. I love it here. I love coming back, and this is just one of my favorite places on earth. 本当にね毎回そうなんだけども、とにかく日本に戻ってくると本当素晴らしいなんか気分になれてね。でやっぱりすごく日本が大好きなんで、またこういった形で帰ってくれるのが非常に嬉しいということなんですが、今回でも結構滞在長いんですよね。でさっきちょろっと聞いたら3週間ぐらいも、いるみたいなんですけども、今までで一番長いのかな。So you've been here in Japan this time for almost 3 weeks, right? Is this the longest stay you've ever had? It is, yeah. This is the longest stay I've so far. How's it like to be abroad for like such a long time? I love it. I love to travel. I just love to be traveling and working, you know, and this, Japan has been very good to us. So hopefully my next trip will be longer. 今回ね、本当3週間近くっていうのは日本での滞在で一番長いんじゃないかなっていうことで、ただやっぱりエリオットはねすごく旅するのが好きで、本当に仕事も大好きで、こういった形でね長期滞在日本にできるっていうのは非常に嬉しい。次回来る時はもっと長くいたいぐらいだと言っていました。そして僕もですね実はビルボードライブ東京で行われたエリオット・ヤミンのライブ足を運んだんですが、すごいもうねエネルギーに満ちたライブだったんですけども、実際にパフォーマンスをしたエリオットはどんな感想を持っているのかちょっと聞いてみたいと思います。And I went to one of your show at Billboard Live Tokyo, and I was so amazed. It was fantastic. Plus, you were very energetic. Yeah. Well, thank you. Is that how you perform usually? It is, yeah. You have to bring a lot of energy on stage, and we feed off the energy from the crowd. The crowd was amazing. They were really into it, and they kind of fueled our fire on stage. So it works both ways, 本当にねやっぱりステージに立つ時いつもあんなにエネルギッシュなのって聞いたらそうなんだよね。やっぱエネルギーを与えて、そうするとお客さんもねエネルギーを逆に僕らに与えてくれるから、このやり取りがね最高なんだよね。それでいいショーができるっていうことなんですけども、で今回東京、大阪で福岡ですよね、ツアー回ったわけなんですけども、この日本のツアーは全体的にどうだったかっていうのを聞いてみたいと思います。So you toured Tokyo, Osaka, and Fukuoka. How was it overall, the Japan tour? It was great. We did the same tour last year in October, and it was great. I felt like this time around it was just slightly more anticipated. We nearly sold everywhere out. Played 2 shows a night. Billboard Live are beautiful venues. And we just had a blast, The new music went over really well, and loved every second of it. 今回本当にねライブも素晴らしかったんだけど、やっぱりビルボードライブっていうその会場自体もね本当に素晴らしい会場で、一晩に2つのショーを行ったんだけども、ほとんどのライブがソールドアウトだったということで、もう非常にいいツアーができて嬉しいということですね。で今回、セカンドアルバムをリリースして、来日という形だったんですけども、ファーストセカンドこのアルバムの大きな違いっていうところもちょっと聞いてみたいと思うんですけどもね、ライブの方ではうまい具合にファーストアルバムからの曲とセカンドアルバムの曲織り交ぜながらやっていたんですけどもね。So now you have 2 albums out. What's the biggest difference between the 2? I think the biggest difference is my overall involvement of the second album. The first album, I think the first album we played it kind of safe, with the song choices and how we recorded it. Second album was more hands-on for me. I got to write a lot more on the album.
just got to be more involved in the overall production, and I made the album that I really set out to make, which was I really wanted to have a contemporary sounding album that lean more towards the R&B genre, and so I think we definitely accomplished that with this album, and I think the songs are great, the writing's great, the production is even better, and I'm really proud of the second album, and I'm really proud of the first one, of course, but I think the second one is really showing my my artistry, coming into my own as an artist and as a songwriter, 本当にファーストとセカンドを比べた際に、ファーストアルバムリリースするにあたってどちらかというとね、なんか無難な路線で行こうかなっていうところがあったらしいんだよね。でセカンドに関しては自分がもっと参加している、ソングライティングもそうだし、で選曲もそうだし、でどちらかというとセカンドアルバムの方がやっぱどちらかというとコンテンポラリーな R&B 的なそんな要素をね前面に押し出したかったということで、とにかくセカンドはもう本当曲もいいし、自分でもね作曲なんかもしたりなんかして、この辺もねすごいいいものが書けたし、プロダクション全体も素晴らしかったと。でどちらかというとやっぱりセカンドアルバムの方が自分を、アーティストとしてもっと見てもらえるようなそんな作品に仕上げられたということなんですけれども、さあそして今回のセカンドアルバムレコーディングした曲が30曲ぐらいあったということなんですけども、なぜそんなにレコーディングする必要があったのかちょっと聞いてみたいと思います。 So you've recorded close to 30 songs for the new album. Why did you record so many songs? Was there any need to record 30 songs? Yes and no. I mean, I think I was just I hit a creative stride, and I was really I really had the time to do so. And the fact that I branched out and worked with so many different producers allowed me to do extra songs with extra people, and the main reason is just for promotional purposes. In the States we have exclusivity rights with Target and Walmart and iTunes, so each one of those different outlets each one of those different versions of the album contains separate bonus tracks, so and Same for the Japanese edition too, you got like right, exactly, so we have separate bonus tracks from the Japanese edition of the album too, so which is great, because it just allows me to share and spread more of my music around, すごいですね。今回その必要性があったかなかったか、どちらとも言えないんだけども、とにかくでも今回ね本当にねいろんなプロデューサーたちと仕事することができたので、やはり自分もやっぱりそういう時間もあったし、でなんかそういうクリエイティブなものがどんどん湧いてきたと。でせっかくねいろんな人とやってるから、じゃあいろんな人といろんな曲作ってみようということで曲がいっぱい溜まっていったらしいですね。でさらにアメリカの方ではですね、ターゲット、ウォールマート、そして iTunes とそういうエクスクルーシブな契約があって、そういうところでリリースされるものには別のボーナストラックが入ったりなんかして、日本版もそうなんだけども、そういう形で今回ね多く曲を作れたんで、いろんなところでちょっと違ったバージョンを入れて、より多くの曲をいろんな人たちに聴いてもらえることができたということです。さあそして、今回のね12曲、本編に入っている12曲なんですが、これ選ぶのそれだったら相当大変だったと思うんですけどもね、どんな風に選んだのかちょっと聞いてみたいと思います。So how did you select the 12 songs?